Felis merdia, den siguiente rato nos bai repasá notisianan di ayera dieseis di òktober. Felis merdia di mi parti tambe i nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Ta kasi un luna ku por a nota ku Aruba tin skarsedat di algun fruta i berdura. E situashon aki ta relashoná ku importashon di produktonan aki prosedente di Venezuela. Aruba ta dependé di importashon i ya ku ekonómikamente e ta kumbiní nos for di Venezuela. I nos a kombersá ku yu di propietario di Fruteria Virgilio pa nos haña un impreshon di e efekto ku esaki por tin p'e negoshinan aki na Aruba. Konta nos tin un skarsedat di fruta i berdura aktualmente riba nos isla. Boso ta un lugá konosí ku ta bende netamente esakinan i boso tambe sinti e skarsedat? Sí, nos ta sintiendo efecto pasobra e ta pa un luna caba ke ta bay ke cosnan di Venezuela para di repente. Mas tanto patia, papaya, banana, eseinan ta e mas fuertenan y tomate y concomber a la vez. Nos ta den un proceso ta wardando wak si nan ta cabi resolve nan papelnan. Supuestamente esey ta e motibo, drecha e papelnan na Venezuela pa nan por bin bek, pero nan no tin fecha ainda. Te hasta como consecuencia por spera cambionan den prijs. Ora ta skarsedat bo sa bo tin ki bai via Merka, via containernan e ta sali un tiki mas kostoso. En ta sali meskor ku e kompetensia ku Venezuela. So Venezuela ta menos gasto no. Ta wardando i buskando pa wak de pronto nos tin un un karga ta yega pa fin di luna fei Colombia. Pasobra el a demora el a tarda un tiki mas prome ku nan a organisa e biahe no. Pasobra no tin un barko konstante. Boso klientenan a kuminsá reklamá bo pa bisa pa via di esaki òf bo ta sintiele kon kon bo ta sintiendo esaki? Nan tin un tiki pasensha ainda, nan ta wanta, nan ta puntra ki dia, pero ya, ban wak, nos tur ta riba un un espera manera nan ta bisa. Bale komersiante a komentá ku na nos ku por pa por importá for di Colombia por ehèmpel un kònteiner bashí pa yega aki na Aruba ta kosta alrededor di 10,000 florin. Esaki un biaha mas ta bashí, sin konta e merkansia ku mester pa yen'é. Pa kumpli ku nos demanda di nos komunidat i si mester importá fruta i bèrdura di otro pais en bes di merkansia ku ta drenta for di boto For di Venezuela por spera aumento den prijs di fruta y berdura.